Díomh is mise míhall here stúrthóir OPTiM Payroll. Tá muid suite in Lisbon, Parkno Lisbon in Gaillimhe, agus tá muid fíor bhródúil agus ansáasta a bheith tufa ar an ngearliste le Gradam Sheosaimh Uí Ógartaigh bliain. Bunaíodh OPTiM i 2007 dá bhrí sin tá muid ag ceiliúradh 5 bliain ag fás faoi láthair. Próseálamid páró le haigh comhlachtaí ar fud Oileán na hÉireann timpeall 7,000 dúlíní pá gach mí. Agus tásúlainn go mbeidh an ar brófíle ardú go mór de comhlachtaí sa Gaeltacht. Tá áthas orainn agus tá muid fíorbhródúil tacaíocht de thabhairt don Gaeilge trí ar service in Gaeilge agus trí bheith páirteach sa Gradam in bliain. Is féidir le OPTiM service a thabhairt de aon comhlacht trí Gaeilge agus má bhfuil simagad is féidir le gléachorm ar náideannaí a hain, 7 de 8 naí a hain. Tá sé rinsin againn Gaeilge úsáid níos mó gach lás go nó, mar tá sé táhachtach dúin tacaíocht de thabhairt an teanga agus gnéirí na gach duine sa Gradam.